Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Oh, Leia. Api akas tati lang ah. Ada ka di parikot mo. Ni, agsaong kamot taplam mo. Api ngamin aya. Siguro, nagapa kayo manan ka ni Denver niya. One friend, nagapa kami talaga. Impudno na ngamin nga dalimad a relasyon da ka ni Eunice. Di mismo pa'y matakasinsin ko. What? Diyos me, Marimar. Ay, sugarak man iti dahit lang nga impadamag mo, Leia. Nagsakit na panunutan, friend. Insukat naklang aruden. Ngamiti pa'y mismo matakasinsin ko. Dayjay matayunis. Amo namat nga gayan ayat kami ka ni Denver. Tsaka mo. Alabay amon, friend. Saan alitin mo ti paraking ka? Iso ti lalaki asaan asayang ama ko na. Move on, darling. Sana si ka tinapukawan. No di kat ni Denver. Ni Denver. Apay anaramin mo kanyak tikas to'y Denver. Leia. Insukat naglangaruden. Ngamiti pa'y mismo pa'yla. Ngamiti mismo pa'yla nga kasinsin ko mat. Una yung tikas to niya'y naramid mo kanyak. Pakawanan na kumalaya. Aklo nag-asak ti nagbidot. Ngam awan maaramidak. Gaputan ni Eunice ti pudno ngay ayata. Iso tinapatag kanya. Kaya't mo asawan. Sanak nga inayat. Kasta ka di. Nag-unfair ka, Denver. Inayat ka. Impatag kay di kasta unay. Ngam sanak matgayam nga inayat. Leia. Ngamala. Nagsakit na ito nga inaramid mo. Nga marami ti amin tapno malipatan ka. Katsapay lang ko ma. Tanaragsak kayo iti kasinsin ko. Anya? Sapay lang ko matasaan mong tungar aramidin kinkwa na tikas iti naramid mo kanyak. Leia, anak ko. Altawan, gamsaan ka pala nga bumagaw. Kapay, saan ka kadiya mapanagtrabaho? Saan, tatang? Awan ganas ko ama pa nagtrabaho. Anya? Saan ko amay konsentrate pa nagtrabaho? Gapo ka dagiti doa tao. Ay, lipat mo na dya alalaki anak ko. Imulam iti panunot mo. Asaan nga iso ti lalaki, aparakan ka. Tatang. Pagyaman ng paikit di Kaputa impakita na adagos ti ugali na. Ika nga agayan ayat kayo pailaan. Kasadunday no agasawa kayo. Sakit kasta pailaan ti araramidan na. Iso ahusto lang na nagwinaswas kaya. Tasaan kakit di na ilawlawan iti babaero akas kenkwa na. Planom, ti mapanagtrabaho iya syudad ko na. Owen, friend. Kaya't ko ti mapanagtrabaho iti adayo. Barang i-jacket malipata kun amamimpinsan ni Denver. Anya? Kat kasanon ti trabaho dito ay nabilang laang. Naglakalaang ti ag-resign, friend. Kaya't ko talaga ti agtrabaho ijay syudad. Ala adaking ka dayta. No siya, jak kumakayat nga badayo ka.
Ngam no ti panagkunam, kaday tatiwagas, tapno makamove on ka. Go! Ada ka ti pagtrabaho madagos na bilang laan. Ada tinangirekomendaan ni Farah kanyak. Ada ka nung amin tigayim ti amo na ngagsapsapol iti caregiver ang mga iwan iti anak na. Kaya't mo asawan. Private? One friend, no dito'y probinsya kat opisina ti ayan ko. Sa Anthony Jay syudad. What? Nakaadalak mo iti caregiving. Iso nga okay lang ang kanya kapanawak ti trabaho dito eh. Tay nakagtrabaho kas caregiver ijay syudad. Okay. Adaking kaday ta, kunak man eh. Nung pangaasing kumaa, aging nabdayutan tuman, nung awan ko mati makaliplipat, Sikakit di mat, friend. Saan to Apolos ang mapasamak dayta? Inaldaw tanto lata nga agsarita iti messenger. Nagpintas matan dito'y boarding house mo, insan? Ay na, agyaman ak unay insan. Nagdalusak ka talaga ta insagan haak ti isasangput mo. Sikakit di mat. Amo matasipod pa'y sa anak anaarte. Sa bagay matkit di Ala, agina na ka pa insan. Amo ka nabannog ka iti biyahe. Wan nga rod insan. Makabannog mati agbiyahe iti adayo. Agina na ka tamangan ta inton madamdama. Nagluto ak iti pinikpikan para kan ka. Ay na, amo mata talaga ti paborito ka. Wala. Idi pa ngamin ubing tayo. Saan ka maumuma iti pinikpikan? Ay wala insan. Kalpasan ti pananganta, mapantan iji balay da mamleti. Yam amo kan kwa na. Tapno mayam amo na kamot iti anak na nga aywanam. O sige insan. Ang madamag ko man. Saan ka di nga istrikto day ta mamleti nga ibagbagam? Naku! Saan insan? Nasingpot ni mamleti. Kasla kasingpot ti boss ko matlaang. Baknang da, ngam nasaya at ti ugali da. Naimbag amalam yo, ma'am. Isu ni Leia, ti kasinsin ko. Naimbag amalam mo, Leia? Kastamot ka da kayo, ma'am. Naimbag amalam yo. Pakaragsa ka klaunay. Gaputada ka nga inrekomenda ni Farah kada kami. Nabayagan nga agsapsapulak iti caregiver ang mga iwan kuma iti anak ko. Kasta ka di, ma'am? Naimbag langan tanakuna na kanyak. Nga da kano ti kasinsin na a caregiver. Ang mabalin na nga irekomenda. Ay, uwan, ma'am. Ngamiti kasta kinapintas mo. Kabalam nga tanga iwanan ti anak ko. Nako, ikarik, ma'am. Aramidik amin akabailak. Pagyamanak no kasta. Akatala, tangay kaumumay mo dito'y syudad. Uray agrest kapayla ang inton pikat. Uray inton Lunes kantulangan namang ruki. When, ma'am? Malaag kape tayo pa'y. Kalpasan na, mapantayo iti silid ti anak ko. Yamam mo kakan ko na. Rodel anak, iso ni Leia, ti mangaywan kan ka. Iso ti agbalin a caregiver mo. Okay. Leia, iso ni Rodel, ti anak ko. Nice to meet you, Sir Rodel. Amo yung tinagan ti tunggal maysa. Agsublitan ni di kusina, tanda na patag nga ibagakan ka, Leia. Kinapudno na. Adoon tinagbalin a caregiver ti anak ko. Ngamawan ti uray maysa anak kaanos kan ko na. Ha? Awan pa'y ti caregiver anagyan dito'y iti maysa bulan. Abinda kat nagpatinggala ang iti maysa wenno do alawas. Kasta ka di, ma'am? Wan, Leia. Ngam nasingpot ti anak ko. Isu na laang tanagbalin akasta gapo iti sitwasyon na ita. Sigod asiman ti anak ko. Ngam iti agawid ko maditoy tapno agbakasyon. Na disgrasya. Isu nga adda fracture ti duasa ka na.
Kasta gayam, ma'am? Saan ang makapagna ni Rodel? Iso ano saan anak kaida? Nakatugawlatan iti wheelchair na. Numaminsan, kayat na timapan maipasyar ijay town, wano di talagang aglawlaw. Okay lang kanyak dagita, ma'am. Basic at trabaho ti caregiver dagita. Saan mo't ngamin amasango dagiti dua akabsat na, tadamot trabaho da. Jak mo't kabailan asyak laeng. Iso ang nagsasaritaan mi ang mga ala kami laengan iti caregiver. Tapno at damot laeng ti mga sikaso, kan agpatumar iti akas kan kuana. Sapay la kumata maanusam nga aywanan ti anak ko, Leia. Ay nainsan, kunaklakit din no nagalas alakay ti anak ni Ma'am Letty. San matgayam? Kat na nagwapo abaro ti anak ni Ma'am Letty, insan. Sigun iti pamilya na, nasingpot ni Rodel. Itala ang akas ti ugali na, gapo iti panakadisgrasya na. Kasta ka di? Iso nga awan ti makaan-anos kan kwa na, gapo tagbugkaw no maminsan. Kana kunada iti kanyak, nga addan sa ngamin ti madi nga epekto iti utak na ti panakadisgrasya na. Ha? Barong maano sa minsan. Okay mo ti sweldo kadakwada no bilang laang. At dapay bayad ti overtime mo. Agasam man. Kaslapay kiti dakdakkel ti sweldom a caregiver ngam ti sweldom iti adda ka iti probinsya nga opisina ti ayan mo. Ay wen insan. Adda yung ano ikumparam. Nagsaritaan min ka ni Ma'am Letty ti may papan iti sweldo. Free pa'y amin amakan. Oh, man-mano ti kas kadakwada pagtrabahuan insan. Isu nga ano sam, barang agbayag ka kadakwada. Nasingpot da ko naktumat. Good morning, Sir Rodel. Naisagana kong ti food sa pamigat niyo. Sana ka mabisin. Mangan kayo kuma, sir. Tapno makatumar kayo iti agas, kalpasan ti panangan niyo. Imbagak lang nga roda na sana ka mabisin. Apay nga ipilit mo. Anya? Ay ko. Sorry, Ma'am Leia. Ha? Sorry ko nakmanan. Hala. Iyag mo nga rod ti makan iti abay ko, tamang anakon. O sige, mangan kayo, sir. Uno, subuan kayon. Ha? Ay, saan? Saanan? Nasakit ti imak. Ngam kabaalak pa'y matag subo. Okay lang ang kanyak, sir. Subuan kayo latan. No problem. Anya? Ay pasensya ka kuman, Leia. Narabyan akmaten anak kaawid. Narabyan kamaten nga agawid ijay boarding house yukin ni Farah. Naku, okay lang, ma'am. Awan parikot iti dayta. Awan mat aramidak na sumangpeta. Agyaman akno kasta. Kat, kumusta tinagmalumyo iti anak ko? Ha? Okay lang, ma'am. Aywan gayam. Tinulungak ka nagdigos ni Sir Rodel itay aldaw. Ha? Ni Rodel? Nagdigos? Ay napagyamanak unay, Leia. Among kadi, si kalaang tinakaiturod anang tulong kan kwa ng agdikos. Anya? Dagiti nga minsigod ang nagbalin a caregiver na, saan da maanusan, gaputagbog kao. Kasta ka di, ma'am? Okay lang ang mat ni Sir Rodel, iti tinulungak iti panagdigos na. Ay, sapay la kumata saan ka amaumuma ang mga aywan iti anak ko, Leia. Agbugkaw at talaga ni Sir Rodel, ma'am. Ngam gagangay na. Isu at irumbang ang mga iwan kan kwa na, kat caregiver ang makaanos. Kan makaawat iti sitwasyon na. Nagmayat ti init itaabigbigat, anak ko. Ha? Amangan no kayat mo ti mapanagpainit ijerwar. Tauray ijay kan nga agkape, anak ko.
Uwan man, mama. Kaya't ko tagpainit. Kaya't ko ti mailikaw-likaw iti hardin. Katuan awan mo ti aramida kita. Iso asya kung ti mangilikaw kan kay Chay. Ha? Apay, awan ni Leia, mama. Awan kano day off na mo't ita. Anya? Ay, saan nga ruden, mama? Intun bigata ko ngagpainit. Anya? Ni Leia ti kayat ko amang idoro ni ti wheelchair ko. Ken isu ti kayat ko ngagtimplay ti kapek. Hala, maturog akpay. Sa anak unay anak katurog idirabi. Hello, Tatang. Hello, Leia, anak ko. Kumusta ka matandi ta syudad? Kumusta nga iti trabaho? Okay akla ang Tatang. Awan ti pagdanagan niyo, tanasing pati amok. Ay, kinasaya at ano kasta anak ko? Agawid akto intun umay abulan, Tatang. Ay, sige. Padaanan mi dayta iti naman ako. Wan, Tatang. Alang arudan. Umawag ak tumanan intun maminsan. Inako nagtrabaho. Naimbag ka pa, insan. Kasla saan ka ang mabambanog nga agtrabaho? Ha? Pulos, adyak makita itilangam ti bannog. Si kakit di matinsan. Mabambanugak matlaang nga kasken ka. Ngam saan laang amadlaw iti langak. Ipampamaysak laang ti oras ko iti panagtrabaho. Gaputa iti kastoy nga aramidag. Ininot ang maliplipata ko ni Denver. Lipatan mong dayja mamimpinsan. Awanan pa niya lalaki. Kat, isuda pa nga taging ga ita kini Eunice? When insan, umadani nga rudan ti panagkalaysada. Saan mo aya nakita ti impose day ti Facebook a public invitation? Anya? Masikugan ni Eunice. Isong agkalaysadan. Nasayaat no kasta. Sapay la kumata saan nantong aramidan kini Eunice ti kas iti inaramid na kan ka. Masarakam to mati maikari aparakan ka, insan. Itaman pa yan nakaisam kayo, Sir Rodel. Aywan gayam. Good morning. At to'y ti kapeyo. Nandiyan ka mo. Basta nagisimaklaang ang nakakita kan ka, Ma'am Leia. Anya? Uwan gayam. Nasayatad dakan. Kaya't kung amin ti mapanaglikaw-likaw iti hardin, mabalin ka di nga ipanakijay. Ha? Ay, katwan Ijay kayo nga rudan nga agkape, sir? Uwan, ijay ako nga kape. Ala, mabiit lang aron. Alalayan ka ang makatugaw iti wheelchair. Agyaman ako unay, Ma'am Leia. Gaputa saan ka ama uma amangay aywan kanyak. Nga uray mabugkawan ka sagpaminsan. Ha? Ay, awan parikot iti dayta, Sir Rodel. Kastoy ti rumbang nga ugalyan ti caregiver. Ti aganos iti pasyente kan makaawat iti sitwasyon. Uwan gayam. Mabalin ka diti agsaludsod, Ma'am Leia. Anya dayta, Sir Rodel? Adda ka din kaayan-ayat mo. Ha? Awan kaayan-ayat ko, Sir Rodel. I'm single. Okay, Ma'am Leia. Itaman pa'y nakaisam ka mangkit kita iti cellphone mo, anak ko. Ha? Kwa. In-accept nga minan ni Leia ti friend request ko iti Facebook, Mama. Anya? At damat gayam nalpas na a degree course. Ngam nakaskas daaw, tan anusan na ngay aywanan. Kat, isumot siguro at ma-enjoy na at trabaho, anak ko.
Nas kan nga agpapigsa kan agpaimbaga kon mama. Ay katrumbang laeng nga anak ko. Itaman payakasta ka. Ang dagiti na palabas anangaywan kan ka. Saan ka matakasta? Mama, Jack ilibak. Adda pa naggusto ken ni Leia. Anya? Ken Jack mailibak. Mariknak nga damat pa naggusto na kanyak. Ket sapay lang kuma. Ta sa anak nagbidot iti dayta. Rodel. Good morning, Sir Rodel. At iti kapeyo. Agkape kayon, tamapan tayo iti ospital inton madamdama para iti check up yo. Thank you, Ma'am Leia. Ha? Apay dito'y sabong dito'y table, sir. Para kan kadayta, Ma'am Leia. Anya? Sapay lang ko mata magustuhan. Pasensya ka kuman. In-order ko laang dayta through online. Sa anak pa'y mat ngamin ang makaruar. Tapno siya kumati ag effort ang mapanggumatang para kan ka. Mabit lang. Apay nga ikan nakiti sabong. Diya ka mo ti agaram. Ngam itid ko dayta asabong. Gapotay ayatan ka. Anya? Sapay lang ko mata saan nakapaayan. No pa'y kasto iti kasasaad ko ita. Ngam dakal tinamnamak nga agimbagak. Manipod na ang amuka. Jack ilibak nga gayatak matkan ka, Sir Rodel. Ay ayatan ka mat. Sipod siyak tinagbali na caregiver mo. Iso sa anak amaum-uma ang mga aywan kan ka. Gaputa saan lang at isweldo ti pampanunutag. No di ka, ti ayat ko kan ka. Oh, agyaman ako unay, Ma'am Leia. O na yan agasat ko iti biyag. Kas na jak patyan nga agayatak iti pasyente. Kan agayat mat ti pasyente kanyak. Naangaw at talaga ni gasat. Anya? Pudno ka di dayta nga imbaga, manak ko? Wan, Mama. Inaklon nakmatan ni Leia. Iso arumbang agpaimbag kan agpapigsa akon. Tapno maaramid ko dagiti banag anas kan nga aramiden ti may sa boyfriend. Ay nakaragrag sa kaklauna yan ako. Awan ba ko na kinileya? Nasingput kan naasikaso iti pasyente na. Iso ama siguradok asaan nakaabaybayan. Wan, Mama. Kat sa dino tayan ni Leia. Nakaawi din, Mama. Amok anabannog dayjay, tanaggapu kami di ospitalitay. Iso ako nga uray agawid ang masapa. Ay maragsakan para kada kayo anak ko. Sapay lako mata ni Leia at talaga tigasat mo. Naragsakan ka direta nga imbaga minsan. Nga maging gaita. Kas na jak patya nakaayan-ayat ko ni Sir Rodel. Amo minsan, tigasat saan asap sa pulan. No dekat day tati agdisnudo adumtang itibiyag. Saan mo anam namaan ngam isumot gayam tigasat mo? Ay, una yan. Jak lakit di pagarupan day to'y apasamak itibiyag ko. Nasingpot ni Sir Rodel. Matured, kan ada na talgad at trabaho na. Iso na lang, ta saan pa'y makasubli iti trabaho na, gapo iti sitwasyon na ita. Sapay lang ko mga rod tagim bagmatan. Tapno may subli ti sigod, insan. Awan pa'y ti makatawan manipod agayan ayat taleya. Ngam anya. Nauma ka kanyakon, kasta ka di? Sika talaga. Iti kaano man, sa anak ama umaken ka. Gaputa saan ka ama umakanyak. Anya nga ron?
Kas itinakonak idin ang tadakan ka iti sabong. Saan ko nga mo ti agaram? Basta intod ko latakan kan. Iso nga ita, itad ko manan da ito'y sing-sing para kan ka. Ato yo. Ha? Para kan ka da ita. Sapay la ko ma. Ta saan nakapaayan no ibagak nga agkalay satan. Ha? Angam, no niya ti pangadang mo. Respetwak da ita. Yes, I do. Awanan ti makagapo. Tapno agkadkadak iti dayta, Rodel. Ay ayatan ka unay. Kan amok asikan tigasat ko. No kasakit tinapalabas, kastamot ti kinaragsak tinamnama nga agururay iti masakbayan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Kayat mo asawan, ikalay sana kon, Ronan? Uwan, Jasmine. Amok mo't aday ta tinabayagan na tagtagi uray mo. Saan ka di? Pudno day ta, Ronan. Kat pagyamanak launay, gaputa ka maudyanan na. Matungpal mo't laangan ti arapaap ko ang makikalay sa. Awan anyaman na, Jasmine. Deserve mo ti may kalay sa. Ay, jak mailadawan ti ragsak iti kaunggak iti dayta nga imbagam, Ronan. Iso amang rugi ita. Planuan ta ti maipapaniti pa nagkalay sa ta. Kaya't ko adjun bride ka. At dapat ti 2 bulan apa nagsagana ta. O sige, agtinulong ta para iti amin. Kaya't ko ti bongga akasar. Maminsan lang dayta mapasamak iti biyag. Isa ti kayat ko, ti kalay sa deserve ko. Perfect kan bongga. Sure, Jasmine. Kas itinakunak. Deserve mo dayta. Wan gayam kasinsin. Asino nga iti i-hire yu a sound system iti kasaryo? Ha? No awan pa iti nakasarita yo, ad amok, mabalin ko ang mairekomenda. Asino dayta, kasinsin? Ti Danmarks Lights and Sounds kat mangipapay iti kumpleto a serbisyo iti sounds. Kasarman, birthday, anniversaries, kan aminen apaskan. Sigurado ka iti dayta? Nako! I assure you kasinsin. Saan kang agbabawi no bilang laang? Naidumduma ti serbisyo ti Danmarks Lights and Sounds kunaktumet. Kumpleto da iti usar. Kan may sa, adon ti nakapadas. Kan nagmamaya ti feedbacks ti amin nga impaayanda iti serbisyo. Nasaya at no kasta, kasinsin. Lights and sounds laday jay kasinsin ngam no maipapan iti banda. Ada ti mabalin na ama kasarita, tapno makumpleto. Karamanan ti banda. O sige man nga rod kasinsin. Yag mo ti cellphone number dayta nga ibagbagam. Awagak intun bigat takasarita ni Roland. Okay kasinsin, mabait lang. No, kasta. Dati nakasarita yaw may papaniti Lights and Sounds, anak ka. Untatang, naimbaglaangan tadda na irekomenda ni insan ana. Nasaya at no kasta. Aywan gayam. Dajay makanti ka anakan na ani Mitch. Mangipapay damod gayam iti complete package. Wedding planner. Ha? Noong ay isudalatan ti alaan yaw, anak ka.
Aywan ngagpaisuan niya, tatang. Isudalatan takalugaran tayo mag. Bareng ada discount yaw. Un, tatang. Ibagakin ni Roland, tamapan mi kasarita ida intun bigat. Aywan anak ka. Isuda ka nun ti makaammo iti dekorasyon ken mabalin kayo pa'y amang hire iti gowns kadakwada nga usaran dagiti abay. Nasayaat no kasta, tatang. Bareng man mangted na nga agpaiso iti discount. O anya, mayat kakadimat laang itigatad ang nagsaritaan ta, ading Jasmine? Okay, manang Gemma. Mayatak iti day tagatan. Nasayat no kasta. Ket pagyaman ak unay, gaputa inikan na kami iti discount. Awan ang yaman na. Presyong kailyan. Sikakit dimat. Agyaman ak talaga. Siguro, no sabali tinag-inquiran mi. Dakkel agatad ti magastos kan awan pa'y ti discount. Wen nakunamon, pudno da ita. Alangarod manang Gemma. Dakay to ti umay ije balay inton bigat. Tapno maalayo ti may advance mi. Okay, kasaritak ti ka nakak inton malam. Duha kaminto nga umay. Kaya't yung asawan, nagsarita kayon ka ni Ma'am Jasmine, auntie? Wen kaanakan. Imay itay bigat dito'y balay. Kaano nga minang ti exact day, ti kasarda, auntie? June bride kano ni Jasmine. Iso June 8 kano ti aldaw ti kasarda. Okay. Nawaya pa'y mo ti panagsagana, auntie. Wen kaanakan. Ngamno pa'y kasta, masapul arugyan ta itan ti mangisagana kadagiti mausar. Among betan, istrikto ni Jasmine. Sa bagay mo di, Iso nga inton bigat, mapantay ja balay da. Alaan ta ti kwarta nga i-advance da. Kalpasan na, mapantay jay ili. Adagatangan ta mausar metlaeng iti kasarda. Tapno may saganatan. Okay, auntie. Noted. Dagasin naktungarod iti balay minton bigat. See you tomorrow, auntie. Kumusta ka, Sinsin? Nakasarita yo ka din ti akin ko iti lights and sounds nga in-recommend ko kada kayo? Ayawan ka, Sinsin. Nakasarita mi iti kabigatan ti panangted mo iti contact number na. Nasayaat nga rin no kasta. Nagsingput matan ti akin ko kwa. Imbaga mi laang asika tinangi-rekomenda nang ted adagos iti discount. Kasta ka di? Nasingpot talaga ti akin ko iti Danmark's Lights and Sounds. Naimbaglakit din tad na i-recommendam ka, Sinsin. Nakunana pa'y kada kami, nga isuka nun ti makaammo iti banda. Wow! Ay na, awan anyaman na ka, Sinsin. Nge, duwalawas lang ti Orion, agkalay sa kayong matan iti soon to be groom mo. You know, I'm so excited. Naragsakak mat, para kang ka, insan. Da kayo latan ti makaamo iti decorations, Mitch. Wen, ma'am. No probs. Ijay kami unag, ta isagana mi mat dagiti usarak inton bigat. Dagiti make-up ko, kan aminan. Sige, ma'am. Numabisin kayo, at damakan ijay kusina. Da kayon ti makaammo amangan. Ti awanan ba indagi di atwa? Apay ka di? Anyat pagungungtan. Awan serbina ang nahirda para iti decorations kan aminan. Kita ang mantiing kabil da a decorations diti sound. Makikita mo titulda saan anak kuvaran amin. Salbang kit ni. Kan saan laang adito'y sango. Uray jay side. Adamot laang ti makikita saan anak kuvaran. Ala, bayamon Jasmine. Saan ka kumamata kasta? Aldaw ti kalay sa ita. Ngam kasta unay apungtot mo. Kasanumot ngamin, idida mo pa'y laang. Imbaga kun kadakwada ti kayat ko. Kat perfect a wedding planner. Windawan. Ngam anya ita, paltak mo ti trabaho da. Anya?
No amok la kumakastoy gayam ti aramidan da. Naging kwairak la kuman iti sabali. Never ko ang mai-recommend ida kadagiti friends ko nga agkasartupay lang. Saan anasaya at ti trabaho da? Salbag da kiti. Anya, apay akastat ibagbagan ni Jasmine. Ay, jak amo, auntie. Naku na ni nanang, akas ta unay ka nga unget na idikalman. Anya? Saan ka no anasaya ti trabaho ta? Ti dekorasyon, saan ka no a-covered amin nagiti rumbag ang makuberan? Masirsirip ka no ti tulda. Puuna yan? Day talaang ti makagapo no apay akasta unay apungtot na? Day tangarot, auntie. Unay mo tinda dya, Ma'am Jasmine. Basit abanag, ngam dakkel nga isyo kinkwana. Isula ang tinanghayar ka data, nagalas ti feedback na. Nakababain mo't unay kinkwana. Palpak ka no ti trabaho ta. Ala, bayamon ka anakan. Siya kung ti makaamong agkid daw iti dispensar kan kuana. Mapanak to, ijay balay da. Kas iti nakuna, sa anak a satisfied iti serbisyo nyo. Ha? Awan serbi ti dakkel agatad nga imbayad ko kada kayo. Nga uray adda discount kung ako nayo. Kwa? Awanen ti adupay asao. Ti kasar ko, maminsan lang ang mapasamak iti biyag ko. Ngam di kay pa'y sinaysaya at mat. Anyang matan? Ading Jasmine, saan ko mabatakas ta? Bastit laang matibagbagam asaan a covered, ti decoration. Basit lang nga. Basit no basit. Basta sa anak a satisfied. Pulos asaan kayo ang mairekomenda kadagiti friends ko kung naktuman. Anya? Ala, pumanaw kan dito'y sangok. Ta ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ken ka. Ang mga nudyak makapagtapal kat maipost kayo iti social media. Anya? Ada post ni Jasmine iti Facebook? Uwin, auntie. Ay, unay mo tinda dya babae. Makapa. Ay, una yan. Nagkidawak lang arudan iti dispensar kan kuana. Sangon-sango. Nag-post pa'y laang. Nalabos mo na panangibabain na kadata iti social media, auntie. Hala, bayam laang ka anakan. Bayam nga i-post na ti kayat na nga i-post. Ay, nakababain unayin kadag iti tattao. Nagngato la una yan, di pa nagkita na, iti bagbagina. Por Diyos, por Santo, por Sima. Kasta talaga. Ngam agpakumbaba talata. Anya nga'y kat datati ayan ti bidot. Inton sumarunong nga damang hire ka data para iti decorations. Aramiden tanto amin akabailanta. Agbalin akarit kadata dayta apan nangibabain na kadata. Sa bagay mo di auntie. Iso abay amlaang. Aramidan na ti kayat na nga aramidan. Tapno may parupa na laang kadagiti tattao nga iso ti biktima. Unay kan kasinsin. Apay an aramid mo nga impost ti rupa daan ti Gemma kan ti kaanakan na. Rumbang laang kasinsin, tapno pagnakman da. Anya? Agasamat ngamin, dakkel ti binayadan mi kadakwada. Ngam, ay no po, kasla pinagay ayaman dalaang mat ti decorations iti kasarmi. Ha? Makapasurun at talaga. Iso asa anak anag pangadwa anang i-post iti rupa da iti Facebook, marwam da. Si kakit di mat kasinsin. Basit aba nagdayjay no para kanyak. Mabalin yung mo't kumaapagsaritaan dayta. Saan kumamot adumanon iti kasta, nga oray mula i-post ida iti social media. Siyempre, makadadaal mo tayo iti negosyo da. Ayawan bibiyang ko nga oray madadaal iti negosyo da kunakmanan. Ha? Kundi ito da iti discount, tagayam, saan anasaya at iti trabaho da, ay makapasakit iti ulo kan nakam. Onay kan, dagitin to pa'y singer, agkamalida, agpiyok da pa'y no agkantada. Isudan to kit di nag-decorate laang. Ay basta, saan nga excuse kanyak dagita, period.
adaman ang tinagbook para into November 8, auntie? Wen, kaanakan. Ni Harold tinagbok. Amok day jay. Imbaglaangan, tadata tinalagip na nga alaan nga ag-decorate inton kasarda. Well and good, auntie. Ay, tawin mo tindi na palabas. Manipod i-impose ni Ma'am Jasmine ti ropa ta iti Facebook. Ti pa nang ibabain na kadata. Ngam pagyamanan, gaputa at dalat ta ti bookings ta, auntie. Wen oray anya ti aramidan na panang dadal iti negosyo ta. Kat saan ang nakaapiktar ka iti customers. Wen nga rod, auntie. Dahi ti makapanagnak, nga oray anya ti panang dadail iti pada a tao. No makita mo ti tattawa na saya at lata ti panagpuspuso, kat agtalinaad, kat agbaligi lata ti negosyo, auntie. Putno day taga imbagam, kaanakan. Ay, wen gayam, auntie. Putno nga ta tinadamag ko. Anya day ta? Nagsina ka numot tinda Ma'am Jasmine, kundi asawa na. Anya? Makatawan lang tinapalabas manipod nagkasarda. Isumod dahi tati imbaga dagi ti kaaruba. Ken sigon iti kaaruba, nauma ka no iti ugali ni Ma'am Jasmine. Iso pinanawan na. Una yan, nupudno man dayta. Ay, nalabas apa nagsasauna kadata, kalpasan ti kasarda. Gapula ang iti simple abanag, may papan iti dekorasyon. Ngapanya nga ita, pinanawan da. Una yan, agasat iti biyag. Pangasim, Roland. Pagsaritaan ta kumana imbag da ito eh. Awanan ti rumbang pa'y apagsaritaan ta. Anya? Manipod pa idi. Diyak kayat ti ugalim. Agasam man. Siyak amin ti agad adjas para kan ka. Nabannog akong Jasmine. Diakon kabaalan pa iti agtalinaad iti sidong mo. Gapo iti kinangato ti panagkitam iti bagim. Dagiti na alas nga ugalim. Inot anapukaw ti panagayat ko kan ka. Roland. Itapay laeng. Agkid-kid daw ako niti pamakawan. Na masapol nga agsinatan. Manipod nagkalay sata, pulos ajak narik na ti ayat ken pamatag ti maysa nga asawa. Iti intero abiyag ko. Daytoy ti pangedeng apagbabawyak iti kastaunay. Ti panangikalay kan ka. Sapay la kuma. Tamakasapol kanto iti lalaki a makaanos kan ka iti amin abanag. Tanusyak. Nauma ken nabannog akon. Ay, Jack amo na niya't may bagak itakan ka kasinsin Jasmine. Awanan. Talaga pinanawan na ko ni Roland. Nauman iti ugalim ti asawam. Oray kasinsin ka. Ngam saan ko ang kanunungan ti aramidem kan kuana. Agasam man ngamin. No agga po iti trabaho na. Isupay lang ti pangaramid iti trabaho iti balay. Idinto ta nagmalmalam kamot nga adalaang iti balay yo. Sakat no basit lang pagkamalyan na. Suman nao iti agkakadakas ang makapasahir itirik na ti amam. Uray asinong matakat mauma. Sigakit di matana. Imbes nga i-comfort na ngam saan man. Ay na, ibagbagak lang ti pudno, kasinsin. Jack kaya ti agbalin a plastik kan ka. Iso nga ibagbaga akong ti pudno. Nagalas nga minunay ti ugalim. Ore asino, saan ang makaanos? Sigamat gaya, Ma'am Jasmine. Oo, apay akas tatilangam. Kasla makasangsangit kamat iti kastaunay. Kwa, dakal nga min ti parikot ko ita. Ti panang isina ti asawa kanya. Anya? Awanan ni Roland. Diakon amo na sa dino ti ayan na. Manipod pimanaw. Awanan ti kontak ko ken ko na. Nasurok lang ang makatawan tinapalabas, manipod nagkasar kayo.
Nasurok matlang ang makatawan ti napalabas. Manipod imbabain na kami ti social media. Ngam ita, ilsi na nakagaya man. Anya? Una yan, apanangibabain mo kada kami idian niya. Naku na matikayat mo kat perfect a decorations. Bongga akalaysa, gaputa perfect ti panagkita mi ti bagim. Ngam ita, saan ang nagbayag kat pinanawan na ka ti asawam? Apay, saan ang nakaanos iti ugalim? Kasta ka di? Anya? Adal day taken ka. Saan kang aglablabas nga agsasaw iti tattao? Ta saan mo nga mo ti mapasamak iti bigat mo? No sa balila siguro a tao tinangaramidam iti kas iti inaramid mo kada kami. Amanga no katawaan da ka ita. Huh? Katawaan da ka. Gaputa naglaing ka nga agpabain. Ngam iti udi na. Si kamat ti nakakaasi nga insina da. Nga uray bongga ti kalay sayo. Una yan agasat, Ma'am Jasmine. Di ka mang pabain iti padam a tao, gapulaang iti kinangato ti panagkitam iti bagim. Tanuan niya ti aramidam iti padam a tao, nasaya at man wenno saan, doble no agsubli. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran, isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Gasa iti biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa iti biyag. Ne, apay ngay may ka dito'y Leo. Kwa? Naamok namin ang nagbakasyon ka manipod syudad. Iso nga imayak, ta kumustaan ka, Agnes? Siyempre, kas makita man, napinta sa klata. Oo, Agnes. Day tati maim-imatangak. Kaslad adalim mas bangka. Aywan gayam. Adda awit ko aprutas kenat nateng. Naimbaglaan ang meriendaan ken si daan nyo kada nanalagring. Anya? Apay ti kunam? Awan ti gatang mi iti kakasta. Kas kamadlasinon nga may mangiparparam magkadagita. Kwa Agnes. Saan nakasta ti ka ipapanandag iti sagot ko? Sagot? Makunam asagot dagita? Nagbabamad tan ti panagkitkitam kanyak? Agnes? Kita man ti itsurak si ka, Leo. Di ka laangan agbain akas tati umay mo isagsagot? Kwa Agnes. Lading ita ka pa kasairan gayam tiriknam dagiti banag nga agpaay ko makada kayo kadagiti naganak mo. Ay na, Leo. No ti panagkunam kat matignay mo tiriknak kadagita a klase abang banag. Dinto pulos mapasamak dayta. Agnes? Iti kaano man, sa anak tong agpaybanag iti kasken ka, nga agat daga, nga iti kataltalunan kas kadabang kagla ang ti pagpuspusipusan ti biyag na. Puno amay sa akla nga manalon, Agnes. Ngam nasinaw ti dardarirag ko kan kangayat. Leo, saan akasken ka a klase ti lalaki ti ar-arapaapag amang isuknal kanyak iti nadaag nga altar? Nagsakit matan ti panagsasaom, Agnes. Apay, masair ka kadagiti imbalikas ko? Tinasayaat, kat pumanaw kan, tapno saan kan amakangag iti pakasaktam. Ta iti ka ano man, di kan tupulos pagtatakkunan. Agnes, balasang ko. Apay mo tinakas iti panagsasaom kin ni Leo. Pudno laang matdagiti imbagak ananang.
Amay salang aman nalon day ja Leo. Wen, may sa aman nalon ni Leo. Ngem narway ti adda pa nagbiagda. Agsipod tanalawat ti dagada. Ken ado ti sanikwana. Saan yuman nga ikalintagan day ja Leo, nanang? Saan ko nga ikalkalintagan ni Leo, Agnes? Ngem ket day. Ti makuna ket saan mo kumamot at agibasitan ti kinaman nalon na. Laglagi pem kuma amay samot aman nalon ti amam. Nanang? Saan ka di aday tatipod no, anak ko? May saanan mo aman nalon ti amam. Tamakitagtagad laeng iti kataltalunan ni Leo. Iti kasta, ket adda pagadal mo iti kolehiyo iti syudad. Wen, amok? Amok na gitabang banag, nanang. Ngam saan na akayat asawan, kayat agday ja Leo. Saan aday ti kalkalintagak may papankan Leo, anak ko? No di ket ti kinatao na. Anya? Nasingpet kan mapagpiaran at tao ni Leo, anak ko. Awan dakes apakasarsaritaan na dito'y lugar tayo. Ay, agpapanpay, nanang. Awan tupulos sumgar adot-dot ko kankwana. Agnes. Day tatipod no, nanang. Iso nga uray isuntulangan ti lalaki dito'y lugar tayo. Jak tulat tapulos talyawan day ja Leo. Ne, Lorna ading, sikamat gayam. Wan manong Leo, umay ka kumaikan itilinutok alinubyan. Napyala meriendaam, amok ngamin anabannog ka nagapu di talon. Ay na ading ko, nagbannog ka pa'y laang nga imay dito'y. Isupay apa kasi nga am. Tinasaya at umunag ka pa'y. Basit la aba nagdaytoy manong Leo, numayari ka dagiti adu-atulong mo iti pamilya. Apay Lorna, agsingsingirak ka di kadagiti na ipay ko. Saan ading, tapakaragsakak ti tumulong, no adalakit di kanyak. Tinasaya at, agtugaw ka pa'y, da itimplaan ka iti kapem. Saanin manong? Lepas ko laan nagmerienda ita ijay balay, sakbay nga inyagan ka iti linutok alinubyan. Dakala pagyamanak ading ko, iti kanayon ni apa nangas asikaso kanyak. Kas idi na minsan nga aldaw, ni matatang mo ti imay ditoy. Nang padigo kanyak iti linuton at pinulpugan nga ikan. Kasano, kat agmay-may sakamat nga may nang nagbibiyag manong. Sipod pimusa tinaganak ka, agraman ti kakaiso na akabsat mo, gapu iti may sa trahedya. Ladingitak manong Leo, no naipalagip ko kan ka tinapalabas. Awan anyaman na ading. Ngam di makunak. Sa anak ngagmay-may sa nga agbibiyag. Anyat kayat mo asawan, manong Leo? Kaya matandikas niya nga inaramid ni Agnes kin ni Leo. Nakababain bakit? Ay, talaga asaan nga umno lakay. Kasla awanan tinasaya at asursuro na itikas jay nga impakita na kin ni Leo. Kaslaawan serbina nga agad adal itikas jay agalad na. Saan tamuta nagkurang iti pamagbagakan ko, ana? Jakman mo lakay. Tasabali mo't titigtignay na manipod nagadal ijay syudad. Tinasaya at kat paliiwom ni Agnes nga anak ta bakit? Amangan mo't tenod da sa bali nga aramidan na ijay syudad. Anya ti kayat mo asawan lakay. Amangan mo't noad da dagiti nakaibarkadaan na nga agar aramid ka dagiti sana rumbang. Uno dagiti may kaniwas. Lawlawagam man ti kayat mo asawan lakay. Jak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Lagring bakay, ti panagbiag iti syudad, ket na idumalaunay dito'y probinsya. Adaw dagiti bambanag arumbang at tingitingam anaimbag, sakbay nga aramidang. Lakay. Dagiti parswa iti syudad, ket kayarigan dati simot-simot. Ano makaaninaw da iti lawag,
ket darupen da adagos. Igmilakay. Wen bakit? Ket day ta alawag nga ibagbagak nga adda iti syudad. Ket addaan iti dua arupa. Ket no nagkibaltang ka iti sinurot mo alawag. Ket kas kala nagseba iti may sa alampara. Amanguram ken mangitundaken ka iti nakas ang unay a pagbanagan. Lakay. Ket sapay lakuma, tasaan amay sa ti anak ta, iti dimmarup iti bagbagak asilaw, akayarigan na ti lampara. Sapay lakuma, bakay. No kasta, Manong Leo, nabiyag ti kakaisuna akabsat mo. Sa dinong harod ita ti ayan na. Ada ijay syudad, Lorna. Ta iti may sang ospital ijay, tinakatamingan na. Apaman ama iyaon da iti bakras anakat nagantilugan anagluganan da iti dadakalmi. No kasta, pudno ti sayang gusang anabiyag ti kakaisuna akabsat mo, Manong Leo? Ni Daniel? Malagit mo pa'y madgayam tinagan ti kabsat ko, Lorna. Kasano amalipatak, Manong? Kat no agkakasadaran kami kada Agnes. Isuna laang, taamangan no saan kun amabigbig no agkita kami. Gapu iti kabayag ti panawan, akaawan na dito'y lugar tayo. Nga isumot ti panang ipagarup ti amin at talaga akadwadag iti dadakkelyo apimusay. Lorna. Kat, kumusta mo ni Daniel, Manong Leo? Apay adi man la umay dito'y away nga ayan tayo. Day tati kanayon ko nga ibagbagakan ko, Ana. No maadaan kami iti panawan nga agsarita. Ngam sigun kini Daniel. Kasla di na pa'y lakabailan ti bumaddag iti dayto a lugar. Anak kapasamakan ti trahedya abo nga ti ipupusay dagiti dadakkelmi. Manong Leo? Amken na launay. Ano maisubli ti lagip ti napalabas iti panunot na. Ket agbalin abatibat iti kinatao na, amang itundaken kuha na iti di agsasamusam asakit tinakam. Manong? Ngamang namnama ak, Lorna, ama iliwliwag ng tumatlaan ti amin, ket mamimpinsan ama punas dagiti aligagaw iti kaunggan na. Wen, patsek unay dayta, ading ko. Late in the evening, just wondering what glows the way. Oh, Agnes! Nagbigat matan ti panagkitam iti agmaymay sa alalaki nga adda iti suli at table. Nataan, saan ka di? Oops! Amok man yan tagtartara iti panunot mo, girl. Am muna ko, girl. Siyak pa iti ko na. Ala, di ta ka pa lang. Tasitgat ni Pogi. Okay. Hi! Nakita kang agmay-may saka. Amangan no kayat mo ti maadan iti kasarsarita. Mabalin ka di ti makitable? Go. Take your seat. Oh, thank you. Do you care for a drink? Oh, sure. But before that, kaya't kapay ama-am-am mo. By the way, I'm Agnes. What's yours? Waiter, pakiyagman dito iti menu, please. Uray saan ang timino? Ikanaklangan iti may sa Bloody Mary, waiter. Smoke, bilog. Oh, Pogi. Saan mo pa ngayon am mo ti bagim kanyak? Nasaysayat matlang no agam-am mo ta iti husto. Iti kasta, makapagin ni istorya ta nasayaat. Am-amu ka, Agnes. Kasta mo tindag iti aramid yo kadag iti kakadwam a babae. Iti rin na bii aya-ayo iti daytoy a folk house.
Anya? Do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I've seen a love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. No kasta, Manong Leo. Sumangpat dito'y away tayo ni Daniel. Wan, Lorna. Kamaudyanan na. Pinatgan na madlaang tinabayag kon ngayar arungaing kan ko na. Asapay lo kuma. Tagawid mo tan dito'y nakayanakan na alugar. Itilasod ti mano atawan. Siguro, saan kun amabigbig ni Daniel no anyan ti itsura na ita. Panagkunak talaga saan mon amabigbig ading. Ngamin, talaga adakkel tinagbaliwan na. Kan maysa, nataytayag pa yan ngam siyak. Ay na, talaga magagara na kung makakita kini Daniel, Manong Leo. Sana bali ading. Ta iti di agbayag, ket makitam to ni Daniel. Saan nga taan nakababa, hindi makipagayam kan kuana, Manong Leo? Ngamin, nanumuak lang at nag-aaway. Idinto ta iso, kat maysan a professional. Kan ijay pa rin syudad di dimakkilan na. Uwen, pudno day talor na. Dimakkal kan ijay pa yan syudad tinagturpusan ni Daniel. Ngam na maipapaniti kinatao. Kat adalat ta dagiti kupikupan na akababalin ti taga-away. Iso asaan kanto ko maabumdeng a makipagayam kan ko ana. Manong Leo? Kan maysa, saan arumbang nga ibasar tinasaya at akababalin ti maysa a tao. Gapula ang iti ayan na nga estado. Gaputa agpapada tayo aparswa ti Diyos, ading. Iso asan ka madanagan? Ta iti baet tinaragpat ti kabsat ko iti biyag. Patsyak, ken masiguradok adin tupulos na kulaapan ti panunot na kadagiti material abambanag. Kat aging ka ita, si papakumbaba pa'y laeng asumango iti asino man. As I went out walking on a fine summer day to the hills in the valley. Saan na nga agang angaw iti naibagak, Agnes? Asapay lako mataid dyan yung timati nga aramid yo, kadag iti kakadwam ababay. Anya? Wen, akampay idikit sosyal, ken babak nang kayo akustuman. Ngam timot gayam agkigil kadag iti parokyano ngom umay dito'y tar armidin nyo. Tapay? Asino ka kumamang ibagbaga kanyak iti kasta, ha? Amok amin tar aramidin nyo kadag iti babae akakadwam. Agsipod takukwak da ito yung establishmento. Kit i-report amin ti manager kanyak dagiti mapaspasamak nito'y. Nang runa unay king ka. Tapasaray sumurot ka kadag iti amum abak ng agest. Anya? Saan ka makapaglibak? Tanda ti CCTV amang panagnak. Anya? Kung saan la aday ta, Agnes? Amamu ka husto. Gapot may sa tinaggapuan ta a probinsya. Anya di kayat mo asawan? Nalabit adin akong matandaanan. Gaputan numanon atawon tinapalabas. Sipod day di trahedya ang napasamak. Anak kaigapuan ti ipupusay dagiti dadakkel mi. No kasta, si ka ni Daniel? Si bibiyag ka? Kas may matangan. Nga adda akasarsarita mita. Pangasim kuma, Agnes. Tagbalbaliwan. Kasyam kumamit dagiti naganaking ka. Anak kakaasi ang makitagtaggen. Tapnulaang maisakad dati panagadal mo dito'y syudad. Ngam sa bali mo't gayam tingkar aramidan. Daniel. Saan pa yan naladaw ti amin, Agnes?
At dapay panawin mo ang mga barwanan. Di mo kumamot paayon dagiti naganak mo. Amang namnama nga iti may sangal daw. Kat maital uti panagbiag da, gapukin ka. Oh, Daniel. Ulitag, Agnes. Adupay ti panawin mo ang mangilintag kadagiti narugit nga arami. Life is a river, I'll go with the flow, and where it will take me, the Lord only knows. That I miss you, sweetheart. Adda ako ni Dayan tiri daw datataig me. Numanumot na abulan na sa anak na isarong ditoy. Hindi nasayaat katagtuktukak. Oy. Ne, si kamat gayam Leo. Umunag ka Agnes, adda ka matgayam. Dispensarum no nakasingaak. Wen, si Magpatak idikalman. Saan Leo? Sa anak anasinga. Kinapudno na kat talagang urayan ka. Ha? Urayan? Taapay, Agnes. Apay, saan mo kanina malagip ti panagdatdaton mo kanyak idi? Dayta kumati kayat ko apagsaritaan ta. Sana day tati mayak dito balayo, Agnes. No di ka ti panangawis ko kumakadagi tinaganak mo ije balay intun bigat. Gaputa simang pati kabsat ko manipod syudad. Katadamot basit na isagana pagsasanguan. Ha? Ken maysa, gapumot laeng kadagiti agkakasakit asao nga insawsawang mo idiganyak. Naamiris ko ti amin. Ket pudno unay ti kinunam. Asa anak to Apulos maikarikan ka. Tamay sa aklang aman nalon. Idinto asika. Ket may sa ako lehyala ija syudad. Leo. Ala, agpakaadak pa Agnes. Ket dispensarum manan no nasinga ka. Anya ngay ita, Agnes. Amumuntirik na ti mapabainan, anak ko. Kasanuak pa ita, nanang. Numuna tagdadagsanak. Gapo iti panakailawan ko iti addaan asawa na amok iti bookhouse. Anya, ay Diyos ko. Danga ka nga inanak! Kaya't mo asaway. Ipaakom kinileo na itabunga ti kinabalang kantis mo. Ha? Tibabang ka tupay. Uray man kas pangarigan umanugot ni Leo amang itakderkan ka. Siya ti mang tubngar. Ti kalakit agbainan amang isubukan kuwa natin sarwa ti sabale. Ha? Hapitam da ita kinadanggam. Lakay, saan kumabot? Ay saan lagreng? Bayam nga apitan na ti kinagarangganjang na. Hoy Agnes! Hapay ti kunam. Bumak ng kaadagos. Gapo iti kinaswitik mo. Nga inusar mo pa iti kinababaeng. Pwe! Pumanaw ka man kiti iti sangwanak. Tamangan numapalag ka. Sinalbag ka ngay nanak. Saan amaragpat ti alimpatok ni Banligi, iti dakas apang lakagan. No diket kasapulan ti umno a sakripisyo,
ken saan abareng-bareng aganwan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyaw. Isagsagot ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.